it's water and you've got an ice cube and you take it out of the freezer, it's thawing and it will melt. And it will melt. Ice cream will melt. Yeah. So right now my freezer in my refrigerator has a little ice on it, so I have to defrost it. I have to thaw my refrigerator out. It's got a little bit of cone of ice. Thaw. It's kind of thaw. Yeah. So I was having a hard time understanding that word because of the way you were announcing it. So thaw. How are you saying it, Nat? Thou? Thou. So it's coming out thou. Thou. The A is think of your vowel, thaw. Not thou, because if you, thou to me would be T-H, thou, O-U, thou. That was how because O-U is ow, would be ow, thou. So thaw would be or thou. Okay, so thou in Old English, thou would be thou. There is a word thou. Thou shalt not kill. You shall not kill. But it's old. It's Old English. Yeah. But thou. That has a whole different meaning. Thou. Than melt. Old English. Okay. Any other words that need a little bit more work on? Nat's reading through. I'm going to wait for Nat to. Is there any other word then that, before we move on, that you? Okay. So let's move on to B. We'll start this. I don't know if we'll get finished with it before we. Teacher, Yeah. please practice to read. Practice to read. So do you want to read then? No, You teacher. want me to read it again? Okay, we'll read it again. Although Pam and Beth are sisters, they are very different. Pam is very modern. She loves electrical appliances because they are fast and convenient. For example, she loves her microwave because she can use it to thaw meat quickly. She enjoys shopping for the latest kitchen devices, although some of them are very expensive. Beth has a different attitude about modern technology. She prefers not to use electrical appliances. For instance, she never uses a microwave because she thinks the radiation is bad. She dries her clothes outside on a line because she likes their smell after they've been in the fresh air. She washes her dishes by hand because she says dishwashers waste energy. Pam doesn't understand why Beth is so old-fashioned. But although the sisters have different lifestyles, they appreciate and enjoy one another. Pretty much appearances.
The second line, very modern. She loves electrical appliances. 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 Like your stove, refrigerator, dishwasher. Teacher, what is the meaning of radiation? Radiation. Huh? Radiation. Yes. Microwaves put out a certain amount of radiation, and radiation are, what's radiation? It's protons, neutrons. It's very technical, but it emits rays that might be harmful to the body, like cell phones. There have been people who have said that cell phones are bad because of the radiation that's emitted, and it can cause brain tumors. So radiation can, the sun gives us radiation. คุณแหนมรังสีเหรอ ใช่ Okay? ไม่ Yeah. ไม่ถูกเลย So radiation can be bad in one sense and good in another. So, but in this case, the one sister thinks that the microwave gives off radiation. Any other words? Okay. You want me to, shall we read it one more time, or is everyone all set? I don't want to move too fast in case of... Okay, so let's move on to B, talk with a partner. So we'll talk together, compare Mr. Speedy and Mr. Thrifty, because use because and although. So and it says they want you to write sentences about Mr. Speedy and Mr. Thrifty. So do you want to take the time to write a sentence, or do you want to just write them on the board? Write them on the board? Okay. And then if you want to, you can write them. Okay. So the first example is up here. Mr. Speedy drives to work because it's fast. But we want to use because and although. So the example down here, Mr. Speedy drives to work because it's fast. Although driving is faster, Mr. Thrifty takes the subway to work because it's cheaper. So Mr. Speedy drives to work because it's fast. So that's that first example. Teacher, let me go out, please. Let me go out. You're going out? Okay. No, go out. Oh, go out? You say no. No, don't go out. No. Okay, so and then the next example is, so on Mr. Thrifty, we had to add, well, we're just taking the sentence up here. They've already got the sentence written out. Although driving is faster, Mr. Thrifty takes the subway to work because it's cheaper. So we're using this part of the sentence and making that out of it. Mr. Speedy shops online. Because he has not much time. He has not much time to go to the store. because
doesn't have time to go to the store. And then, Mr. Thrifty, what does Mr. Thrifty do? Thrifty shops in stores. doesn't have He doesn't have time. Stops at, Because because, because he wants to choose everything by himself. teacher your grades. Liu Pen. Oh, right. Liu Pen. Your mother is not good. oh, yeah, it's about as good. This is the one that Nat gave me the other day, and it's, I don't think, these are all kind of bad. They all end up not having. ของใหม่ลบได้ป่ะลบได้ ไม่ได้ ลบไม่ได้ We'll just use it, well, this one, let's try this one. ลบไม่ได้เขียนไม่ได้ได้เขียน Okay, so Mr. Thrifty shops in stores because he wants to choose everything by himself. choose everything by himself, or would it be, yeah, by himself. Yeah. But you can also purchase online by yourself. So how would you identify the reason for him going to shop in the store? So he can see the merchandise? It's very good for shooting by himself. Okay, to choose everything by himself. อันนี้ใช้ออนไลน์อันนี้ใช้ออนไลน์ Teacher, the second one use because the second two use although for example. Yes, you can do it by although. Okay. So Mr. Thrifty shops in stores because, I don't know, okay, so Mr. Speedy shops in online because, so far all we've been able to use is because on these. Yeah, because So to use- she have time. So to use although, so we could use, although, Yes. although online shopping is faster, comma, Mr. Thrifty likes to see, he likes to see, to be able, Mr. Thrifty likes, I didn't go to the shop in store because I like to go to the shop in store. He chooses everything by himself. yeah, so he, Yes. online shops, Mr. Thrifty likes to go to the store to get out of the house, to be able to go out Yes, somewhere. yes. Because So that he could have a number of reasons why he likes to not shop online. yes, But he doesn't like. So in this one, although online shopping is fast, Mr. Thrifty, what prefers? Sorry, I have to go again. To see
merchandise or To products? see merchandise Merchandise. in the store. In the store. So using although, in this case, it's creating a longer sentence. Yeah. But in this one, it's kind of identifying why he wants to go to the store. Online shopping, although online shopping is fat, comma, no comma or comma. Although online shopping is fast, comma, Mr. Thrifty prefers to see merchandise in the store. Merchandise, you have to put S after. On S on merchandise, Yes. merchandise is plural Yes. already. So I mean, you could, Already. yeah, it's already, yeah, merchandise in the store. So merchandise can be used as a แปลว่าสินค้า singular or plural. or plural, same, merchandise. Merchandise can be used in many different ways too. Merchandise can be actually be, but it's always usually referring to more than one. Usually more than one. More than one, yeah. If you have a merchandise mart, like a market, that's a market selling all kinds of merchandise, yeah. So although online shopping is fast, Mr. Thrifty prefers to see merchandise in the store. Okay, and then, so the next one is buys his lunch. And so Mr. Speedy, can I erase these? Can I erase this? เบนเดี๋ยวพักเสร็จเธอก็ไปห้องไปหาประกันห้องครูจีน คู่ไหน ครูจีนห้องที่สอง ไม่ให้ Okay, so Mr. ร Speedy, วมซื้อมาเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ซื้อ ไม่ซื้อเหมา จ้ะที่ซื้อ2 โลจ้ะ จะถูกมิสเตอร์สปีดีมิสเตอร์สปีดี ไม่บอกว่าไม่ซื้อมา Mr. Speedy buys his lunch. ไม่บอกให้ซื้อมา buy เคยดาวแล้ว lunch ได้เห็นนะ ไม่ก็อยากคุณรู้นิสัย Now, we could use the word although in here, if we wanted to. How would you use, Mr. Speedy buys his lunch because if you use although, เอาโย it would cost him less money. Although he can bring lunch from home. Although he could save money by bringing his lunch from home. So, okay. Although, he will save, we'll put it in the past tense, would save money by bringing his lunch. From home, right. But we could do it, Mr. Speedy buys his lunch because he doesn't have time to cook or to make his lunch. So, either or. he said me too. He said me too. You too? Yeah. Why he said me? You said you bring your lunch. Me too. I said me. I take free bath every day. You buy your lunch every day? No, he
he said he take free bus every day. Oh, take free bus every day, yes, to save money, Every time. every time. I gotta find that free bus. You gotta explain to me that. I know the free bus is red with blue, Yeah. blue across. Yes. All the way across. Yes. Yeah. And you don't pay any money? No money? Yes. Free. Okay, Free. free. It's, That's what I- they are subsidized by the government. Oh, okay. Okay, that's good. That's good, yeah. All right, so then Mr. Well, shall we take a break and then come back? Yeah, let's take a break and then we'll come Okay, back. thank you. And then we'll come back and finish these. Come back again. ของฝากลืมมา How many trainings? จะไม่เกินประมาณ Until we should get for some more coffee. Fine. Oh, this is I've got coffee here, yeah. I give you some more snack. ให้ได้ลงไป Sometimes it helps to just be right. แต่ถ้าพูดแต่งานหนักมาก แล้วทำไมต้องมี หม้อยิบยักษ์ใหญ่นะหนักหม้อสแตนเลสที่ใหญ่ก็เอาไปขาย เรามีให้ทำทุกวัน ก็ไม่ทุกวันก็มีทุกคนนะ ไม่มีรายได้พิเศษ แล้วก็มีข้าวกิน2 มื้อมีชุดที่ใส่ Because he would say, เป็นไปนะไอ้พวกทางที่เด็กประจำอ่ะเด็กที่ทำงานประจำพวกเราเนี่ยตัวเล็ก ฮะ ก็บอกเราตัวเล็กทำไหนแล้วร้อยไปเรื่อยล่างไปเรื่อยทำไปเรื่อย Mr. Speedy buys his มีเนี่ย lunch มี3 ตัว3 ซี because he ตัว would นึงนะน้ำมันใหญ่ไปไหน ไปกินอะไร Plus just go over to use because Mr. Speedy buys his lunch because he doesn't have time ให้มันเก็บแล้วไปทำงาน to bring to make his lunch. แต่ทั้งจานที่แอคนีคนจิบ โอ้โหโรงแรมแม่กินดีเลยวันละ ห 10 ม้ออีกหนัก So then you could use the substitute because Mr. Speedy buys his lunch ไม่ก็มี3 ซิงค์อีกซิงค์นึงแค่เขาเพิ่ม from home. เพื่อที่ไปเอาตัวโอ้ยไอ้ว่าต้องมีตัวนี้ Okay, no, no, you're fine. So, yeah, and I'm trying to figure out, well, why, but, ที่หมาย yeah, ที่ that's, ไม่ไปเพราะมัน400เนี่ยกี่โมง he doesn't have time to make his lunch. มัน Yeah. มัน Because he doesn't have time 9 โมงถึงทุ่มเนี่ย9 โมงเช้า make his แต่ lunch, มัน to make his lunch at home. ก็เลย8ก็10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงก็ได้ For him, ไม่ for Mr. Speedy, it's not so much saving money as it is time. So, teacher Thai representative from the southern and each young is inside Oh, payable the jam? Just once, I'll try this. วันนี้ก็มีที่เข้างานเลี้ยงไม่มีงานเลี้ยงงานเลี้ยงเขาเรียกที่วันไปงานที่แบบเป็นห้องอาหาร I can, แบบแล้วเขาทำเป็น the equal flow แล้ว now. มันก็ไปทำขี้เนี่ยก็มีเด็กประจำ1 คนอ๋อถ้าวันไหนคนน้อยคนกินน้อยเขาก็ไม่ก็รู้ว่าวันนี้แขกเยอะมีครัว4 ครัวที่ออกมา4 ซิงค์อ่ะ3 ซิงค์เลยนะอีกซิงค์นึงเป็นนั่นน่ะเป็นข้าวเครื่องอ่ะบินไม่ได้เข้าบินก็นั่งล้างซิงค์นี้เสร็จไปล้างซิงค์แล้วมือต้องใส่ถุงมือไงเพราะเราแพ้อย่างก็เลยวันนี้ตื่นสายมันก็ซื้อเรื่องแบบที่อยู่9 ชั่วโมง9 ชั่วโมง5 ชั่วโมงใช่ไหมก่อนร้านเนี่ยเรากินได้กินเยอะนะร้านเสร็จไปกินร้านเสร็จก็ได้ก็ไป2 คนนี้เพื่อนชูเมกเพื่อนเขาบอกเอา2 คนวันแต่บางทีเขาโทรมาโทรหาเย็นต้องด่วนคนอื่นแล้วก็รู้จักเลยก็เป็นไปครั้งแรกเนี่ยเพื่อนส่งไปก่อนเพื่อนเนี่ยเอเจนซี่ไอ้คนไทยส่งแทนเจนชัยเปิดไลน์เฮ้ยมีรักยันเป็นไปลงคิดยากไปเกินไปไปเลยไทยไม่ได้ใช้ผลิตไทยงานนี้ไม่ไทยงานคือเจนใช้แค่โมผู้ชายคนนี้ผู้ชายไอ้โมผู้หญิงเนี่ยยังไม่ปิดเลยบอกเราไม่บอกโมผู้หญิง Mr. Speedy buys his lunch. No, he's got to come ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็น after. เป็นหลักล้าง Buys his lunch, เป็นหม้อ although he ก็ has, เมื่อวานนี้มีหม้ออยู่30 ใบนะคนอื่นช่วย yeah, you don't have time. ใช่เมื่อวานนี้มีหม้อหนักเป็นยกไหวนะมีหม้อสุดท้าย
lunch, 4 ครัว แล้ว comma. ก็มี4ที่ห้องเป็นห้องไงเป็น He would say money ห้องอา by หาร bringing ห้อง us ห้องอาหาร lunch. ไทย ห้อง นี่ ให แห ญ่ ละ ห้อง เพื่อคุณยังไม่พิเศษด้วย อุ้ยผู้จ้างคนมากเอาเสียงน้อยเรา Don't, I don't want to confuse. 500 600 I don't want to confuse. That's why. จังแล้ว บิ๊กออสมันปีอะไรอย่างเงี้ย ไทย4 ชั่วโมง โกงแรงงานเธอ 2 ชั่วโมงแต่เนี่ยเป็น9 ชั่วโมงเนี่ย Yeah, there's got to be a comma. ไม่เดี๋ยวว่าที่เป็นน้ำนี่วันนี้นะมีเซวันนี้เป็นวันนี้ก็เป็นน้ำดิสเลอร์ In the way this is written, Mr. Speedy buys his lunch, although he would say money by แล้วอันนี้ lunch. บุฟเฟ่ต์ด้วยป่ะ นี่มี แสดง เพราะ ว่า ว่า มี เมื่อวานนี้เป็นน้ำมันมี3 ซีนไปซีนแรกก็ไป It all has to do with the diagramming of the เป็น sentence. ร้านชั้น3ไอ้ชั้น3ก็เป็นชั้น1เนี่ยเพื่อนล้างจานอยู่ชั้น1แล้วเราฝากไว้ชั้น3เขาส่งกับผู้หญิงคนตัวเล็กๆ Mr. Speedy buys his lunch, so you've got เออ Mr. คุย Speedy แจ as ก the เสร็จแล้วก็ subject, ล้างเราไปเรื่อยๆ buys ไม่ is ใช่ the ไม่ต้อง number, ทำงาน เจอเขาให้ and lunch is the amount. ร้านเรามีอะไรก็มี แล้วมี ไม่ต้อง ร้อ ทำ นอะไรอะไร มีน้ำร้อนที่เป็นได้แค่นี้แต่ แต่ บางครั้ง ร้อนจะได้ไม่มันไงเบนยูสมันจะต้องลวกน้ำร้อนทิ้ง เป็นพวกน้ำมุสเซฟ เอาน้ำร้อนเนี่ยจะได้ออกง่ายก็ต้องใช้น้ำร้อนเป็นเวลาแต่พุทส่วนหน้าเอามาจะมีมาเป็นคนน้ำร้อนเวลา There's got to be a comma, ก่อน yeah. ใหญ่แล้วเป็นจะล้างง่ายทุกเช้าเป็นจะล้างยากเป็นอะไรที่สอนเลยนะ Teacher, ลุงก็แต่จะต้องใช้น้ำร้อนเนี่ยล้าง Speedy buys his lunch, ไม่ต้อง although แรงงานเย I อะ think a comma has to be there. ความร้อน ความร้อนจะละลายใน Better one. So I'm turning these all up like this, ก็จะมี so the น้ำ ink ร้อน cools down. จริงจริงแล้วจริง เขาก็จะนั้น So when they get low on ล้าง ink, ให้นั่นก่อน turn them up like that so the ink จะ will เล็ก flow. จะร้อน ร้อนไง เป็นน้ำล้างให้ยั่วทีนึงก่อนจะล้างน้ำร้อนตลอด But let's think คือ about มัน like มัน this. จะให้วิวานิว แต่ถ้า ถ้า เป็ เป็น น จาน Hold on, these are probably have ink on them. ไม่ดูแต่อย่างนี้ The ink is down here, อ๋อ not แต่ล้างสแตนเลส มันมี4 ซิงค์หนึ่งล้างจานกระเบื้อง3 ซิงค์นี่ This is เลย how I used to save all mine. ฮะ สแตนเลสหมดเลย ก็เลยมัน3 ซิงค์เลยนะ เป็นก็เอาละร้อนลงทีก่อนแล้วเป็นก็ค่อย มี4 หม้อสุดท้ายหม้อใหญ่มากเลยหมดแล้ว เบนเอาน้ำร้อนก่อนน้ำร้อนลงแล้วก็เทน้ำให้เขาแล้วเบนก็เอาน้ำยาลง พอล้างเสร็จถูพื้นเป็นไม่ได้ถูแค่ของจะขึ้นเป็นการถูว่ากูล้างจานโอ้ยไปแล้วไม่ไหวเด็กจำได้ผมกิน Is that a bird? She told me that she have a part-time job A part- watching the place at the hotel Ah, all day long all day long. 10 hours โอ้อันนี้ป่ะ high her 400 baht 10 hours for 400 baht? That's all? but she needs money. She said that she's okay. I said that if the food is very dirty, you have to bring the hot water first, แล้วหม้อ and หม้อ then มัน it's หนักมาก easy หม้อ to เสีย wash. โรงแรม Yes. โรงแรมหม้อมันหนา Hot water หนัก first. หนา Yes. หรือน้ำหนาที่บอกเด็กนะ เท่าไหร่อยากคุยเสร็จ And the plan is bring every Heavy. And she's got a smile on her face. and enjoy human. Huh? She's a good human. She's a good human, yes, yes. A happy human. and enjoy and yesterday She went to work to this hotel and on this Sunday also. Which hotel? I tried to tell her that you have to use hot water here. She never use hot water. I said you have to use the hot water first, and then it's easy to wash the pans. มันไงไม่ใช่ If they have hot water. I do not have hot water in my Yes, apartment. and in the hotel they have hot water also. Yeah, we have hot water. Yes, it's right. Hot water first. And Hot water and soap. แล้วก็ค่อยไปล้าง จะล้างความมันจะออก ตอนแรก เราลวกก่อน อะไรที่หนักเกินไปไม่ต้องยกให้มันผู้หญิงเห็นเราตัวใช่ใช่ ก็ล้างอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูพื้นเพื่อเราถูพื้นด้วยช่วยไม่เพอร์เฟกต์ ก็กดกระเป๋าไม่วางวางไม่ได้ก็โอ้ก็ไว้ระวังกระเป๋านี่ของนะเป็นกระเป๋าไปนี่ไงไปใส่กางเกงเอ๊ะบ้านที่แปะกระเป๋าไปไม่วางก็เรา
รู้เว้ย ไม่หรอกชิม อ๋อเขาไม่รู้ เนี่ยก็ไม่เห็นพวกพูดก็ต่อใต้ทำไมเหรอไม่ บอกว่าวันหลังก็บอกทำไมบอกว่าอะไรหนักๆยกเป็นบอกเขาเนี่ยเป็นล้างให้ได้แต่อะไรที่มันหนักๆก็ช่วยลด